Bonzour bann kamarad. E la nou kot Nitin. Nitin ti enn inspekter, ti pe travay CWA. Fer deza 13 an ou petet plis ki li koumsa. Li gagn enn maladi ki apel Estonia. Li pa kapav bouze, li pa kapav nanye, douler partou lor li, li res la. E la, aktielman, mo a Rivière du Poste. E la, mo avek so mama, madam. Madam Kunti Chutkouri, mo apel Tara. Mwa, mo so mama, mo garson ena 38 an, li apel Nitin Chutkouri. Li pe soufer avek enn malad bien rar ki apel dystonia, setadir li refractory generalized dystonia. E sa, li pe soufer ziska 2018, li pe soufer bien for, me 13 an, depi 13 an li malad. Be nou pa ti kone ki li'nn gagne, nou amenn li kot tou dokter, nou'nn fer tretman, pe seye mem kot tou dokter. Dernie ler, dokter inn dir ki sa malad la, li enn malad rar, li apel dystonia. Lerla, nou koumans fer, li enn niroproblem, nirolozi. Lerla, dokter isi Moris tret li, nou fer tretman, me dan 2019, ti gagn enn soz pou al Lenn, nou ti amenn li, nou, bann piblik ti fer kontribision, me mo remersi zot boukou pou sa, zot ti ed mwa. Me garson pa'nn resi opere parski dokter inn dir mwa, inn koz avek mwa, inn koz avek so papa, e plis inn koz avek Nitish mem, inn dir koumsi sa operasion la, li tro zenn pou met enn batri dan so servo, me li pou vinn kouma enn dimoun andikape. Me aster ki nou'nn gagn enn dokter, me so kamarad Nitish Bihari inn fer resers, ki koumsi ena enn dokter laba, Himanshu Lenn, li kamarad ar sa dokter la, li enn top nirolozi, dan neurosurgeon dan Gurgaon, dan Lenn, dan Delhi, savedir, li pou kapav tret sa malad la pou garson. Me lerla li'nn anvway nou so azan, so azan apel Misie Asim, me lor la ki nou, kan li, dokter inn fer enn konsiltasion ar li, online, li pa'nn pran enn sou, me selman li'nn konsilte, li'nn koz avek garson, li'nn koz ar mwa, ek mo misie tou, me li'nn asir nou koumsi li pou kapav tret sa malad la, e li'nn temwagne ki boukou pasian li'nn gagne koumsa dan Lenn, li'nn trete, me lor la ki nou pe gagn kouraz, koumadir pou... Wi, kotasion, wi, li'nn anvway kotasion, li 4 milion pou, koumadir, 2 milion so loperasion, plis sak lane li bizin ale pandan 3 an, li bizin al fer tretman sak 4 mwa, li bizin al laba, Lenn, pou fer bann tretman. Li pou fer check-up, tousala, e pou so bann medikaman tou. Me samem li pe kout mwa tro boukou. Mo pena sa mwayin la, mo pe demann led avek popilasion pou sap lavi mo garson. Kot li ti pe travay avan? Li ti pe travay so inspekter CWA, Lamari. E li ti pe travay bien, me enn kout li koumans malad, li dir, "Mama, mo krwar mo pa pe kapav soz, mo pe gagn douler bien for, ek mo pe gagn bann tik dan mo lamaswar." Bann kamarad pe kestionn mwa, pe dir mwa, "Ki to pe gagne?" Be li pe trouv sa zene ar sa. Lerla li'nn pran pasians, li'nn dire ziska 3 an, li'nn travay, me selman lerla li'nn bizin al get bann medsin, tousala, nou'nn amenn li plizier dokter. Lerla dokter Jagat Pal inn dir koumsi, sa li enn malad apel soz dystonia, enn problem nirolozik, enn problem niro sa. Lerla li'nn anvway nou kot dokter Lam. Dokter Lam inn tret li, lerla apartir sa, dokter soz, Karim Bakas pe tret li. So tretan isi Moris, dokter Karim Bakas, li'nn donn bann sertifika medikal koumsi tou bann tretman ki li'nn fer isi Moris, tousala pa pe servi, tou inn fini, koumadir, tou. Lerla? Lerla, apartir sa la, medsinn pa pe travay, pikir pa pe travay, pe bizin dop li, kan li pe soul li, li pa pe donn li okenn soz, zis li pe soul li, li pe ferm so lizie, li pe kalme enn tipe. Kouma somey pe kase, sak 2 er tan, li pe soufer, li pe per pou leve, li prefer res dormi. Mo gagn sagrin, mo mem mo pa kapav manze kan mo zanfan, li san manze, li dormi dan soufrans, li pankor leve. Mo ale, kan mo abitie, mo'nn deza lev li, li dir mwa, ma pa kas mo somey, kan ou lev mwa, mo per, parski mo soufer. Mo soufer boukou kan mo leve. Les mwa res andormi mem. Les mwa res andormi mem plito. Kan mo dormi, mo pa pou plengne, mo pa pou soufer. Me kan so somey kase, li bien, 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 parfwa malad la bien grav, parski li pa kapav ni manze, ni aval enn manze, enn sereal, mo fer li bien, koumadir delo, delo pou li, mo fer li bwar, li bwar sa, li anval sa, be li pa fasil enn zourne pou enn zenn garson koumsa. Akoz sa, mo pe demann led lapopilasion. Mo zanfan dan sa ka ki li ete la, ed mwa. Ed mwa, mo kapav amenn li, li kapav al fer so tretman ayer, Lenn. Nou'nn gagn enn dokter dan Lenn ki'nn asir nou li kapav tret sa malad la, me li bizin fer enn operasion, li pe kout nou ser. Akoz sa, mo pe sipliy zot, mo pe dir zot, kontribie pou mo garson, pou mo pa kapav. Mo garson dir mwa, ma, mwa, mo ti bizin get ou. Mwa, mo ti bizin la pou ou, pou papa, pou dan zot vie zour. Zot gagn 60, zot pre pou gagn 70 an. E zot pe fatige ar mwa, kot mwa, li plore, li so larm koule, li dir, mo pa pe kapav. Li dir, Bondie, lev mwa plito. Li kriye, li kriye Bondie, souvan defwa, li dir, Bondie, kot ou ete? Ramas mwa plito, pran mwa ale. Mo nepli pe kapav siport sa douler la. La, mo dir li, non, pa dir koumsa, Bondie li la, li pa pou kapav desann, me li anvway so bann anz pou twa, non, li pou anvway so bann anz pou twa, gard konfians. Me vremem, nou'nn gagn so kamarad ki ti pe al lekol ansam ar li, kolez, Sookdev Bissoondoyal, li apel Sani. Donn misie Sani vini. E vwala sitiasion ki sa garson la pe pase aktielman, bien, bien konplike, bien, bien difisil pou lafami. Bien difisil. Zot kapav tcheke lor internet, Estonia, enn maladi konplike, konplike, terib. Misie Sani, ou ki swiv sa kes la depi ase lontan, ou so kamarad lekol depi ase lontan, dir nou, misie Sani, kes la ase konplike. Dayer, ou mem ki pe okip tou bann demars, et cetera. E mersi, misie Darren. E normalman, Nitish e mwa mem, nou ti o kolez Sookdeo Bissoondoyal ansam, a Rose Belle. E nou ti Liniversite Moris osi ansam. A se moman la, seki inn arive, se Nitish. Bon, dabor, li ti pe swiv enn kour Computer Science Engineering. Sete enn garson ase intelizan. E li ti pe travay a CWA. Li ti pe travay a CWA, li ti enn inspekter. E sitiasion inn koumans dezenere. Get kouma ou pe gete. Right, ou pe tann li dan video, li pe soufer extremem grav. Grav, grav, li dan toulezour koumsa. Mo pe dir ou, mwa mem, ena zour, 1 er, 2 er, 3 er dimatin, mo bizin vinn avek li. Donn koudme lafami, e li ena so mama, so papa ki a laz de 70 an anviron. Li pa evidan, li pa evidan pou enn fami, pou so paran a sa laz la. Azordi, kan nou ti bizin dir, par exanp, Nitish, li ti pe bizin ed so mama, so papa res avek zot. Azordi, se so paran ki pe bizin fer sa. Pa fasil. So paran mem pena garanti a lavenir Nitish kot pou ete. So lavi kot pou ete. So mama toulezour plere, grav, grav, sitiasion grav. E zot ena enn, zot mwayin finansie mem, zot mwayin finansie limite. Limite, mo bizin dir li koumsa, se out of reserve. Li dan sa sitiasion. Kot pe gagne, kot kapav ede, pe servi sa mem, parski so medikaman, li kout ase ser. Right? E azordi, Nitish, li'nn resi gagn so tretman. E bon, dabor, li pe soufer de refractory generalized dystonia. Dystonia an limem, zis dystonia, savedir se bann abnormal movements of the body. Savedir lame, lipie, likou, lizie, lalang, tou tourne. E savedir so bann misk, li redi, li redi, so lekor redi, li tourne. E li pena, li very painful. Li pena okenn kontrol de sa. Li pa kone mem ki pe ariv li. Li pa kone ki pe ariv li. Mintnan, kan li generalize, savedir se antie lekor la mem ki ena sa sitiasion grav, pe redi, e li pe tourne. Li dan gran douler, hein, gran douler, kouma ou pe tann, li pe kriye, extra douler. Aster, refractory. Refractory, se kot nou bizin dir li koumsa, medikaman la, li, dizon, 5 a 10 zour, medikaman la nepli servi dan so lekor. Medikaman la nepli servi dan so lekor. Imazinn ou, ou pran enn medikaman, apre 5 a 10 zour, medikaman la, so linpak nepli la, pa pe kapav geri li. Bizin mont doz, sanz medikaman, e mo pe bizin dir li koumsa live, Nitish, sa sitiasion ki li ete la, be se pe bizin fer bann pikir sedatives. A la radio, partou, mo dir sa partou, mo pe dir ou, fer bann pikir sedatives pou met li andormi. Met li andormi. Imazinn ou, dan 24 er tan de so lavi, dan 24 er tan, mo bizin dir li, pratikman zis 18 er, non, 18 er tan li andormi, e 6 er tan ki li aktif. Dizon. E kouma mo pe dir ou, 6 er tan la, se pa 6 er tan de enn sel kou. 2 er tan lematin, se pa 2 er tan lapremidi, e 2 er tan dan lasware. Leve, pran enn manze, si li'nn resi manze, si li'nn resi lav so labous. E dan so lipie, an se moman, avek sa azitasion la, ti ariv enn moman kot li'nn tonbe depi lor premie letaz, li'nn tonbe, li'nn tonbe, li ena preske 21 vis dan so lipie. Ou ti pe trouve la, kouma mo pe trap li, mo pe bizin kal so lekor. Wi. E imazinn ou, azordi, se, antan enn ami, antan imin, mo pe dir tou dimoun, antan imin, antan Morisien, alor lepep an zeneral, nou fer enn demann, enn don de solidarite. Ed sa lafami la, mwa mem antan enn kamarad, imazinn ou, nou ti o kolez, nou ti a liniversite, mo'nn vini antan enn imin. Wi, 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 aster la ou kapav trap mo portab, ou gete ziska ki ler mo kominike. 1 er dimatin, 2 er, 3 er, 4 er, 5 er. Ziska mwa mem, ou get mo leta, right, be, mo la, mo dibout avek lafami. Dibout avek lafami, mo'nn vini pou ede. Ziska inn ariv mwa enn moman kot mo'nn dir so mama, sa laz la, li pa evidan. Ou kouma dir mo mama, be, donn mwa responsabilite, mo handle. Si petet, donn mwa enn papie otorizasion pou koumsa, kan mo pe bouze osi, mo kapav fer dimoun kone, be wi, mo ena enn otorizasion de lafami. E mo ena mem osi enn permi a lapolis. Right. Voilà. Tou an reg. Tou an reg. Right. Nou ena tou an reg. E nou ena li, Konbien an tou pe koute, hein, so tretman? So tretman pe kout anviron de 4 milion. Anviron de 4 milion, me sa depan de exchange rate. Me se anviron de 4 milion. Kouma li kapav plis, kouma li kapav mwins. Me anviron 4 milion pou enn fami a sa laz la, li al kolekte, li pa fasil. Mintnan, se tretman, li an trwa faz. Tretman la, li an trwa faz. Premie faz de se tretman, nou apel sa enn neurosurgical. Neurosurgical, setadir, se loperasion ki li ena pou fer, nou apel sa deep brain stimulation. Right? Sa se premie faz de se tretman e sa kout anviron de 2 milion. 2 milion. E faz 2 e 3, sa kout 2 milion adisionel. Savedir faz 2 kot ena enn post neurosurgical treatment, savedir li ena so neuromodulation a fer sak 3 mwa pandan enn period de 3 an. Epi lerla, li ena enn period, vi ki li avek sedatives, me nou ena bann period de detox, rehab, li koumsa. Vwala. Premie faz, sa kout nou 2 milion. Deziem e trwaziem faz, sa kout nou 2 milion adisionel. E sa pe varie, sa depan. Pou bizin ramas lepep la, non? Wi, wi, nou bizin enn popilasion an zeneral, ke se swa li a Moris, bon, definitivman Moris, me le Morisien, ke se swa ayer, right, mo bizin zot, nou bizin ed lafami. E trouv enn fason, tou dimoun koopere, nou pou les ou nimero kont labank, Ena tou la, nou finn mete. Nimero kont labank, nimero Juice, alor please, ed lafami. Mwa mem, antan enn kamarad, get parey kouma mo pe fer, mo ti pou fer enn demann osi mem a tou bann kamarad ki ti o kolez ansam, ki rekonet Nitish. E mem lapopilasion, tou dimoun, vini ede. Ou pou trouve lasitiasion kouma li ete a linteryer la, vini, vinn ed li. Parski se enn malad, li, premierman, li rar e li very painful. Mwa mem, kan ou pe trouv mwa pe koz avek ou, Misie Darren, se ki mwa mem, mo pe still, kouma dir, mo pe aprann sa bann term teknik la. Vwala. Sa se sitiasion ki li pe viv avek so mama. E mo dir parey, get kouma so mama inn koz avek zot, enn mama, kot li ti bizin get so zanfan pe ed li, azordi, se li, li pe bizin get so zanfan. Li, li pe bizin get so zanfan. So mama la mem, kouma mo pou dir sa? Li pena enn garanti lavenir de so zanfan. Li pena garanti, li pa kone ki pou arive divan. E sa tous li, mo dir ou, defwa, 1 er dimatin, so mama telefonn mwa, an pe plere, plere. Nitish inn dezenere konpletman, grav. Right? Inn dezenere konpletman, kriye, tap latet, lame, lipie pe tourne par limem. A sa nivo la, sa malad la ete. E mo pe bouz partou, e mo demann tou dimoun, rant an kontak avek nou, rant an kontak avek lafami, ede, ede, silvouple, ede, ed lafami. Mersi. Mersi boukou, Misie Sunny. Me vwala, bann ser internot, nou pa pou tro tarde, mo ena lezot travay osi pou mwa al fer. Me sa ka la, bien, bien irzan, mo kapav dir zot extra irzan. E kouma Misie Sunny, ou ti dir, li ti sap lao, li ti tonbe. Kot li ti sap lao, li ti tonbe la, se la. Ena vis dan so lipie, kouma zot trouve. Li pena kontrol lor so lekor. Enn fwa ki linn fini, ki so, ou trouve la. Sa, li ti sap depi lor deziem etaz, non? Lor premie etaz. Premie etaz, li ti kas so lipie, ti ena vis partou. Savedir, enn fwa ki malad la pran li, partou koumans tourne ar li, li nepli ena kontrol. Ou konpran la? Savedir, li, ninport kot sa li ete, li pou tonbe par limem. Vwala, mersi bann ser internot, mo pa pou tro filme par laba, me mo demann lapel a tou lepiblik, si zot ti kapav share sa o maximum, zot bizin lezot linformasion, mo kapav donn zot, me deza ena tou bann linformasion neseser, rekiz lor sa live la. E mo pou azout misie nimero Sunny osi lor post la, mo pou edit li enn ti moman, pou ki zot kapav gagn maximum kontak ou kapav vinn get lafami, et cetera. Mersi a tous, sete Darren avek zot, nou ti an direk depi Rivière du Poste.